Uzungabalwa kubantu abahlukumeza abantu abafana nabo. Uzungavumi ukubalwa kubantu abahlukumeza amanye ama-Afrika. Ndicela ungabalwa. And also ungakulinga ube yingxenye yento ehlambalaza, ehlaza okanye eyenza uhlazo phezu kwama-Afrika, ngoba it will backfire you or abantwana bakho. Ndisaphinda ndiyatsho, kurongo ngendlela okwenziwa ngayo lento yenziwayo kwamanye ama-Afrika. Uyabona umuntu ocinga phambi kwenyawo zakhe uyingxaki, ongakwazi ucingela ingomso uba lento ndiyenzayo izawubuya njani kum okanye enzaleni yam okanye efemelini yam, because into yenzayo it will also affect your family, your relatives. Kuthiwa okubo kwenzayo kubuya ngokuphindaphindeneyo kasixhenxe kuwe. Okuhle kwenzayo kubuya ngokuphindaphindeneyo. So yijonge into yenza komnye umuntu. Ndisatsho 30 June must fall. Makwenziwe izinto ngendlela. Qondani iminyango right for lentlekele nithetha ngayo. Not abantu. Not ukuhlukumeza abantu. Abantu fuze baphalaza inyembezi, ingozi inyembezi zomuntu omnyama eziphuma ngokwenene nangenyaniso zingozi. Zingozi engakhandanga yeza engathandazanga, ngoba ziphuma ngusizi, ziphuma ngesimo. Akukho mntu angasuka ezweni lakhe kumnandi. Akukho mntu ukhumbula khona ibaleke njengekhaya, kodwa xa kunzima kukubi uzilahlela noba kukuphi ngoba ufuna ukwenza kangcono. Ma-Afrika masithandane sibambaneni. Ondlebe zikhanyelanga basazi ngokungathandani, ngokungavani. That is why bakwazi ukusinqoba bembalwa benjalo. Bakwazi ukusinqoba ngoku si-powerful sinje singabantu abamnyama. Uzungabi yingxenye yokuhlukumeza okanye ukhupha amagama amabi komnye umAfrika. Esithandazayo, esizilayo, masenze njalo bantazi. Sithandazele abanye ubhuti bethu, abanye osisi bethu, ngoba ingomsa awulazi. Awuyazi inzala yakho yophila njani.